Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taramna okjeri ngasi sum hausagom Minoktuna Nisani ani subu tangka kamo pudana lakjeri mayam punna taminarasi ngambana gari thauduna jatkibado sana khudau sauningna yengduna lehauri Nisa jai haiba imina ikhongna uraba makhoi asidi to putok tokro lambi de jatpada nupa nahana ui kaina hairakpa phawba masabu mamal wangna khanjaba miyoi singde yamna saungingbani madusunati magi oina nungaiba manglana mada nisana yomduna laklaga kana leijadaba magum mamangna tawramliba matawdo sana sauroi haiba ngamdre tainafam khangda mayumda changlaktuna yu ngauduna leiriba mapada isau langba hauri Masi pumnamakse babana thokan mangagtani nachai bu mina kaisu usithandaba ipa yu ngauba drug yonba magi machabu kanana usitpidoiro karino ne hei cha thoibe nangna babada pangang na ngangisiba nang bawrita yai pharel thiluni haidana thokibadaine ngasai drug lawkiba nupaduna eibu lambida thatlaga karisu usitana ngangamiba sagamiba mayamdo babadi kem khangoye Mina usittabase babadi pihalaba natro Phananga wamo ijarabaso majabodi aduki matik nungsijabani mapa thoibana majana hairiba waduda nisandune kaine thauna hina phagatkiduna mamaidu koile leiduna nakana leirambu utupa mapairaga saun hangnakli kanano ige chada usitena haise mapa yemi chaw chawna leiri haise moi khangdaba sai ha kadai lehoge baba tawge Wadu hairuduna yumdagi thokinaba tawbaduda sanana mababu makuta yanduna phai Chatkre ngasai ni chatkre hera usit thawoidaba saradana Baba aikhoida ni sayon base tu osi kadawge masina mibu manghan patana tada aikhoigi jesu mangi aduna toklasi baba Thaiba makuta pairambo tobdo makana pathana duna machana nungsina naladuna Ipa su khangini he ichana yamna pamde haibado adubu nakhoina angang oiringai ipa na lam chatuna seltan bangamdringai nakhoi bu sena daba yadaba matang oiringai tawkiba thabakse haudik phawba ipa tokningdre ne he ai tokpa ngamdre ne he ipa na toklage hairabasu nongthang na yadre adure ipa su pai leitre magi maralna akhoina hingboi bana Ipasu ngamoi haiduna thauna phana lepa ngamdre ichagi ningba thonganba ngamdre dei pana Baba aikhoina nongthangdagi kaisu ahenba tawduna mangondagi aikhoina maral lawruba puruba su leite aikhoidi makhoigi lawing khol senaduna aikhoigi awamal do phangjabani magi maral nati masidi aikhoina sujaraga phangjaba aikhoigi iral dune phana mak oiduna su mana piendra duna Akoibu mafam asidagi tanthora abadi ibai chadi kadai da leigane natinok babu lambi sorongda yarek tuna ahing mingsel khangbado ibadi yengba ngamoi de he Baba ai su pami bani icha singna mayam gamanana nok ni hingbado ipa se icha singi mafamda matik chada baba haibado oirabadi Nisa yonbagi wafamsi toklasi haina hing hairubada thoibana magi wahaingi loirakpada adumak hapa dialogni magi aroibagi wahaisi Sanadi ngaujarabasу mapana dumna nungsina haimba wahaisingdo phagini dialogni khanba ngamde Thamoidu hekta nauthokiduna mapitana hekta kapthorei adubu angang oiriba mawpa paridi mapagi waduda sauningba khonthokta hairakli Aikoi babagi yu ngawdi sumaina dum haira dawni ai taningde nungtigi sum tabadane ai sawninge Parigi waduda mapa machani do awaba ngai hakauktuna nogli somtana ngamba handakti mayum doina gari do chumjing thauduna halangli Bredendo mana mayum yorokludu phawba halamdri aduma ngaiduna leirami mayai ka da famduna ngairiba magi marupu haifet inglamnaga wa machira mata hairamdana mathakta magi ka da kakhatkri Braden su kitchen lomda onsununa laurami Ma ai ta do yarni ngamba su lai ai mathakta oina magi ka da karage
Wadu hairamlaga Braden mathakta kakhali. Ngambagi kangi thongdu hangladuna manungda changlakpada ngambadi phamungda mamaidu umsinduna khongum kamta loktoktana taraga leirammi. Braden du kangi thongdu loktoksilamnaga changlaklaga phamung nakandada phamtharakli. Kai nang chatluise? Ngamba khomde machi phawba lengde. Braden du tomliba ngambada yenglaga songlap tongna hairi. Ngasi nam kai charuino? Nang yam helabani ko? Aine nangi pau makal suri tarisi. Aina ne nangam tong wari sage na khalaise kuirabani. Adubu nangna mai leiduna chenbagi mawong ama tawbuda ai ngasi nangi naktane mapung phana wari si sauge haidana laini. Tummaga leibanaga kanaroi. Hagalo wari sase. Oino nang haidu daro. Machin nilengda kesu thawa sandaba maongdu da hairakli. Braden sumakha magtai. Imana babana nangna tawba thabak amatada ngang chaiduna nangbu semdokani haibagi wakhalsu leite. Makhoidi nangna ngamna panduna leiri. Nangi tungi kaisu khandana ngahaki nungaibada tawriba nang kona kayam wagani haibado nasana khangbro. Ngambadu handekti hamgatuna phamlaga khumlei. Aigi tungi kaisu wanangai oide. Imaga babaga na thamiba iril ithumayamse aigi chaisuna phawba chabada loigadau nate. Nasadi ima akoina thamamana ralse loidringaida nasana loigani haibasidi nang khandre. Nang nasa khakta wabada natana nangi nakta punsigi oina pumnamak thadoklamnaga lakadawribi masu nangi maramna kayam wagani haibado nangi wakalduna amtang lamsinuna khalune. Aina kadawrage nangna sa ngangsiba. Kaidawrage haibu kaino nangna ngasi pulaga chatminakibasingdo kana kanano haibado akoina masak mona khangama mi ngaktani. Haujik nangna kari chari kari thai haiba imaga babaga na khangdaso aina khangi. Nisabo adu khoidaribadu karigino. Ngamba bakut khobagtuna manatonduda amuktang nairakladuna khumlakli. Bai aisi nupani. Nupa ama oina ngahak ngawba langba kaisu kaida kaino. Nupa aikoina ngawdana langdana kanana langdoino ngawdoino. Ai sisina nanaba ngawba jawadi natedana. Nupa ama oina mahawa duk lawba khangni. Nangna wakhaldo henjana khanbaini. Nangi mahau tangba haibaduna hayeng nangi pendaba matam amada khudong chaba lawduna nangbu edik oiraba mi amo helakpa yai haisidi nang khangde. Ai ko gawdaba mi nate kadawrage kadawai dawdoino. Ka hena ne oktaba le chatchake khalaba nang aibu fate haigano. Aina tawrakpa thabakta nang aingona sawningba warawba thamlakanu ko. Yare ai kem tawroi. Phone duna switch off thamiduna kaige. Kai haure. Kamaina kadai da muka dawdabo kari yum tawrino nangbu leikhiba kuidridaine. Hayeng ama leira loire dubu kaida warino. Ha paisa paiba nang ngangnaba loinabada yamna wadawri. Namit nanagado iyu uredana putningmamsu loire bungona. Yare ai ngahak tungge nang leikhidra haladra nang thokda huro. Adu hairaga amuk opsindana dum thakre. Matawduda Bradendo haugatuna kanagi thokna hairami. Khunguptu phawdi lawthodana atai lawthoktraso. Ngambasi mama mapagi amata pokjaba machani kuina macha yawudraba matau laifam masing suna khuramlaga pokjabani. Machana khudombinada thinbada pibana hanbani. Machana bu hairabadi uru ungduna yabani. Selpai mapa manina Manipur ki aphawba tikadarni. Mamana college ki lecturer ni. Khangbadi khanglabani makoiso machagi oktabali chatsi. Adubu wahai oina amata ngangaba yade. Nong phado mamani mapani haiduna ngang chairubada numit nini humni yumda hekta hanjilakloi. Tangni yongchaba macha oibana nong makhak udabada laiman oiduna sigadaba hek mali aduna ngangdre. Yumda songnaraba ngambagi leifamde Braden ki yumni. Kuiri tinarakpadi anido. Adubu Bradena lairik laisuda thawai yawi wakhal dai adubu ngambadi mangi oiba tonganba sangsara mada leiba pamba mini. Nisa makhal suna mahau khangi adubu edik oiba haibadu madi tawde. Edik ohendabasiso Bradena ni haiba yai. Toina ngang chaiduna wakhal honghanaba hotnabana magi pandamni. Ngambasu sawarba tawde nongmata thawina tabasu tawrude.
Nganglingaiduda karimnaba wahaina thawoidaba matawna wari loisinkiba ngaktani. Thoiba makuda churut machayi mal pairaduna jinglaga phamli. Sanana mai thaduna chakana thongli. Pari sumanagduda phamduna lairik phagdokduna kari karino iri yengli. Yumdu supnagi kama kaktani. Chakhum so oi phamung ani masu thai upu macha amani so leiri. Yamna china leibani yum leido. Khurao! Khura! Mapandagi yahaw hawdaba khonjalda kaurukpadu tabada sanado mamayna kanamada leithokduna hainadaba matau udli. Thoiba samachagi mataudu ui khangli adubu kaisu haida hawgatuna mapanda thokre. Mana hikthokribaga nungthanga loinana jingminarai. Achopa mityeng achopa mino masak khaktada ubada thanga mapairaga thiningba pokpa maongni. Thoiba mana famlamba fak aduda nungthang su changsinduna phamalli. Mamituna chak thonglibi sanada huran yengladuna. Khura! Handakidi pot game chitkrage. Ichatchatin he handakti. Nisa phama yamlai haidana paw matai ni he. Aduna aikhoi somda ihai haidaraktribur khangde. Haibani. Mathau leitaba policeingduna question senaduna phaba ngamsu ngamoidawda. Moina mathau leitadana tawsarido. Thoiba sakamde sanasa tawpham thokpa matawdo tawduna leiri. Khajik phawwa anthokduna yenglakte. Nungthangdo makhatana mu hanglakli. Poti kyamuki leirige? Kun muki changdadi leiramkhini ne. Hek loibaga aingonda paw hekta pibiro. Natragana khurana laaga aingondagi dum laurusu kaidida. Aikhoi chichena baba nang ju yonba yaro haiba natra. Pani do anindugi wari duda yausinduna hairai. Nungthangdo machuna manchingladuna. Pari Noidi asiyondradi kamain jadoiba. Uyanduda ensang olamba khamaido khoidau khangsaw sawgalakduna nakanda leiba kompaktuda khamaido makhol thokna thammi. Machana kari ngangla atra haina ngaihak humang anapi kabani thoibadu. Adubu sanado unthorakde ngangbasu tawraktre. Tawriba matawdo karisu thawoida nungthang Yaliba amuba begtudagi lokalgi yu angawbado liter ama chenba bottle ani lawthoraktuna hairai. Kande khura pot painaba tawsise. Thakuraba kawbanina pamlibani thoibasu. Ubada damatin yotlibani ahawba mahaw leiba janaba ma ubada phawbagum. Machana yade sawi haiba khangna khanawda pogliba aram khawrangba dugi mayaida kangkhada leiriba ligligi glass machadu puthoktuna thamli. Nungthangsu bottle do makum leithoktuna hairai. Aidi janabadi leirba kawrine. Kaino chaba yaba khara puthoro khura. Thoimadu phamambadagi hogatke tawbaduda sanana khanglei leithoroktuna khangkaw kawrai. Baba! Hogatke tawramba thoibado hanangam amo mafam jana phamtharai. Nungthang nang karimnaduna yenglaga. Sana thoibiya nang gen changdu loiradi tingkot amata khita hapawdana. Noi baba ibani ge sei marina ba yaudre. Baba ayuk sida kaino baba na khalise. Aina sawrakdringaidane yam thunam thawgalo. Tawgadaba thabakna mangda pairaga leiraga kaigino baba na thabak amta tawba ngamdana ba honaiduba. Thoiba sumachana sawri haiba khangi adubu ma ngasi nonganbadagi khanawsida yu marik ama phawba tadribani. Thakningmana makhot thak nikpa hawrakpa matangduda mamangda puthoktuna thamlaga machagi akibana henkidri magi khawrangbaduna henduna hairai. Icha thoi enchangdo yamdabida khajik maithekta thangatuna brong shawriba amuba uyando nakanda leiriba chigaptuna japlaga phatmakhada thangtharaga leimaida draw hekta haidorai. Matawduda nungthangdo phok hawgatuna mangda leiriba yu bottle do khangkaw kawi aduga sauna sanada yengladuna. Angang petawa nangumana aingondo sitaba yaba miro aise. Na thibong nei na thaaga aduga kaishu leitaba minai macha nangumana so aibu sitaba. Wadu haiduna sanadamna jangsinge tawbadu thoibana mangda phat leptuna khami. Ibungo saukino natana ngang oibagi khangdana tawrini. Nang khura haigese. Kaino baba na haiduba.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯁꯦ. ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ. ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ. ꯗꯥꯏꯌꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ. ꯊꯥꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯀꯦ. ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ. ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯨ. ꯏꯁ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ? ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯍꯩ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ. ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯦ? ꯇꯧꯔꯥꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯅꯌꯨꯗ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯆꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ? ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯤ. ꯏꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯅ ꯇꯧꯔꯥꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯅꯤ? ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯩ ꯑꯍꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯅꯥꯅꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ. ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯄꯤꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ? ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯗ. ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯦꯠꯇꯋꯥ ꯈꯣꯝꯅꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯛꯑꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯒ ꯈꯟꯕꯒ ꯍꯧꯏꯅꯦ. ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯇꯨꯞꯇꯨ ꯐꯠ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯄꯤꯁꯇꯣꯜꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠ ꯅꯝꯂꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯪꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯀꯛ ꯇꯧꯏ. ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯁꯨꯅꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯨ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯣ ꯍꯥ? ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯠꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯥꯀꯟꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯨꯈꯣ. ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯕꯗꯤ ꯅꯃꯪꯗꯁꯨ ꯃꯪꯒꯅꯨ. ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯔꯤꯗꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯩ. ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ. ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯅꯝꯅ ꯅꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯆꯦꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯈꯪꯁꯨ ꯁꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ. ꯕꯕꯥ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯟꯒꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯏ.
Sana mapagi nagda chensan ke tawbado nungthang na chingduna yumdugi thongwang malankre. Thongwang mahek lanbaga khanghaudana tunglomdagi nungthangi kokda nangmai matona mana namai. Nungthangdo swai lawi. Pairamba sanagi khutangdu thadokduna sanaso makhoi ani punna yengthorakli.